Пӗр вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫынсене ҫуннӑ ҫурта кӗме ирӗк панӑ, анчах япалисене илме ҫеҫ. Ҫурт шӑпине татса париччен вӗсене вӑхӑтлӑх кӗтеспе тивӗҫтерӗҫ. Тӗн прививка тума чармасть Чӑваш Ен тата Шупашкар митрополичӗ Савватий хӑйӗн тӗслӗхӗпе ыттисене хавхалантарма тӑрӑшнине пӗлтерет. Пултарулӑха кӑтартма майсем пулччӑр. Хастар ҫамрӑксем хӑйсен ӑсталӑхне аталантармалли майсене тишкереҫҫӗ. Ӗнер Ҫӗнӗ Шупашкарти Совет урамӗнчи 14-мӗш ҫуртра пушар тухнӑ. Ҫулӑм ҫурт тӑрринче амаланса вӑй илнӗ. 31 пушар техники, 75 ҫӑлавҫӑ икӗ сехете яхӑн кӗрешнӗ унпа. 56 ҫынна эвакуациленӗ. Телее, пушарта суранланнӑ ҫынсем ҫук. Пурӑнмалли кӗтессӗр тӑрса юлнӑскерсене малалла мӗн пуласси уйрӑмах пӑшӑрхантарать. 17 сехете 47 минутра диспетчер пунктне пушар тухни пирки шӑнкӑрав ҫитнӗ. Пилӗк хутлӑ ҫурт тӑрри ҫунма пуҫланӑ. Ҫулӑм пӗр шеллемесӗр ялкӑшма пуҫланӑ. 1325 тӑваткал метр тӑрӑ ҫунса кӗлленнӗ. Ҫавӑн пекех тӑрӑ кӑшкарӗ сиенленнӗ. Ҫынсем вӑхӑтра хӑйсен хваттерӗсенчен тухма ӗлкӗрнӗ. Пӗтӗмпе 56 ҫынна эвакуациленӗ. Синкерлӗ лару хыҫҫӑн каҫкӳлӗм 15 ҫынна, вӑл шутра икӗ ачана вӑхӑтлӑха Ҫӗнӗ Шупашкарти политехника техникумӗн общежитийӗнче вырнаҫтарнӑ. Ӗнер каҫхине ҫурта никама та кӗртмен, паян кӗрсе япалисене илес тӗллевпе ҫынсем ҫуннӑ ҫурт умне ҫитнӗ. Япалисем пӗтӗмпе шывра. Ҫакӑн чул шыв. Пожарный каларать, самый ҫӳлте вырӑн ҫунать те, ҫавӑнпа самый нумайрах шапрӑм тесе. Ну, мӗн тӑван, кирлӗ те кирлӗ ӗнтӗ. Зато главное, мало пушар кайман, ҫав лайӑх. Ман комната чиперех лайӑхах. Мана шыв ҫакланман. Третий этаж. Паян общежитине вырнаҫтараҫҫӗ пире. Восточный один сказали. Ну, мӗн пулать? Пӗлместпӗр еще пока. Ыран, ыран комисси пулать тесе каларӗҫ. Алексей Николаев пушар тухнӑ вӑхӑтра ӗҫре пулнӑ. Инкек пирки пӗлсен тӳрех ачисем пирки шутласа илнӗ. Ҫемьере виҫӗ ача-ҫке. Кил-ҫурт халӗ пурӑнма юрӑхсӑр. Пӗр тӑхтаса тӑмасӑр ҫемье пуҫлӑхӗ каҫхине хваттер тара илнӗ. Телее, ӑнланакан, пулӑшма ӑнтӑлакан ҫынсем пур тет вӑл. Пӗтӗмӗш ташшан шыв аннӑ. Потолоксем натяжной пӗтӗмпех йӑтӑнса аннӑ. Соседсен вообще патологи чӑтман натяжной пӗтӗмпех люстра качки йӑтӑнса аннӑ. Мебеле, конечно, пӗтӗмпех йӗп-йӗпе ӗнтӗ, нам тухса пемелле, типӗтсе или урама тухса типӗтмелле и все. Урӑх ним те тӑваймастӑн. Халӗ прокуратура пушар тухнӑ сӑлтава тишкерет. Ҫитес вӑхӑтра тӑкаксен шутне палӑртас тӗллевпе экспертиза пулӗ. Ҫурта пурӑнма юрӑхсӑр тесе палӑртмаҫҫӗ пулсассӑн кӗске вӑхӑтра юсамалла. Нуша курнӑ ҫынсене компенсаци тӳлӗҫ. Унӑн калӑпӑшне ҫитес кунсенче палӑртмалла. Хваттерсӗр тӑрса юлнисене вӑхӑтлӑха Салампи тата Надежда санаторисенче вырнаҫтарма палӑртнӑ. Ял хуҫалӑх техникине туянма тата 250 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Ҫак нухратпа тимӗр ут туянакан хуҫалӑхсен тӑкаксене саплаштарӗҫ. Аса илтеретпӗр, халӗ вӗсем хакӑн 40 процентне каялла тавӑрма пултараҫҫӗ. Хушма укҫа республика правительстви витӗмлӗ ӗҫленӗшӗн панӑ грант. Ӑна мӗн валли тӑкаклама палӑртнине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Ҫӗрпӳ районӗнчи Уй-хир кунӗ куравра пӗлтерчӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе фермерсем кӑҫал 640-е яхӑн техника туяннӑ. Пӗлтӗр ҫулталӑкра ҫакӑн чухлӗ пулнӑ. Кӑҫал ҫак тӗллевпе уйӑрнӑ укҫапа усӑ курса пӗтернӗ. Ҫавӑнпа та правительство ҫӗнсе илнӗ грантӑн пӗр пайне техника туянма уйӑрма йышӑннӑ та. Трактор-комбайнӑн ҫӗнӗ тӗслӗхӗсемпе вара шӑпах ҫак куравра паллашма пулать. Унсӑр пуҫне хими, тӗрлӗ химпрепарат тӑвакан предприятисемпе, ытти научный предприятисемпе, наукӑпа ӗҫлесе пыракан предприятисемпе пӗтӗм ял хуҫалӑхне ӗҫлеме мӗнле предприяти кирлӗ паянхи кун, ҫав пӗтӗм предприяти ҫак площадкӑра пур. Уй-хир кунӗ курав чи малтанах ҫӗр ӗҫченӗсене пӗр-пӗрин паха опычӗпе паллашма, ҫыхӑнусем йӗркелеме, ҫӗнӗ технологисене алла илме май паракан лапам. Калӑпӑр, ҫитес ҫул кунта ӑратлӑ выльӑх куравне йӗркелеме палӑртнӑ. Кун пирки Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министерстви Раҫҫейри Голштински ӑратлӑ шултра мӑйракаллӑ выльӑх ӗрчетекенсен ассоциацийӗпе килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Кулленхи ыйтусене вара агропромышленность комплексӗн ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен правительство комиссийӗн ларӑвӗнче хускатрӗҫ, ларӑва хирте ирттерчӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра 550 пин гектар лаптӑк ҫинчен тухӑҫ пуҫтарса илмелле. Вӗсенчен пӗрчӗллӗ культурӑсем 300 пине яхӑн гектар йышӑнаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан вырма кӑҫал 10 кун маларах пуҫланчӗ. Ҫанталӑк шӑрӑх тӑнипе тухӑҫ пысӑк пуласса шанмалла мар, палӑртать Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Пирӗн тӗп тӗллев – вӑхӑтра тата тӑкаксӑр тухӑҫа пуҫтарса илесси, терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти Патшалӑх Канашӗн 7-мӗш суйлавне хутшӑнакан кандидатсене палӑртрӗ. Ҫак тӗллевпе партин регионти уйрӑмӗн 31-мӗш конференцийӗн 2-мӗш пайне ирттерчӗҫ. Кунта пуҫтарӑннисем пурте суйлавӑн пӗр тапхӑрне парӑнтарнӑ ӗнтӗ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин малтанхи сасӑлавӗнче чи нумай сасӑ пухса ҫӗнтерекенсем вӗсем. Йышра ҫӗнӗ ҫын чылай. Вӗсем пурте тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакан, хӑйсен ӗҫӗнче пуян опыт пухнӑ ӑстасем. Вӗренӳпе медицина учрежденийӗсенче, промышленность предприятийӗсенче ӗҫлекенсем, усламҫӑсем, общество хастарӗсем тата ыттисем те. Партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн секретарӗ Алена Аршинова палӑртнӑ тӑрӑх, шӑпах вӗсен ӑсталӑхӗпе пуян опычӗ партине Чӑваш Республикин аталанӑвне витӗм кӳме май парӗ. Пирӗн Президентӑн сулавҫӑсен шанӑҫне тӳрре кӑлармалла. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей вӑл халӑх партийӗ, терӗ Алена Аршинова. Ҫавӑнпа та суйлава халӑх программипе хутшӑнасса, ӑна маларах регионта пурӑнакансемпе сӳтсе явасса палӑртрӗ. Ман шутпа, парти паянхи кун питӗ аван ӗҫлесе пырать. Унсӑр пуҫне калас пулать ӗнтӗ, пирӗн президент лартнӑ тӗллевсем, президент лартнӑ пире задачӑсем час-часах пирӗн республикӑра паянхи плансене кӗртнӗ тӗллевсене эпир депутатсемпе, общественнӑй организаципе сӳтсе явса вӗсемпе пӗрле ӗҫлесе пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Ҫак ӗҫре те эпир куратпӑр ӗнтӗ, ҫак партинче тӑракан ҫынсем самаях хастаррӑн хутшӑнса ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ку ӗнтӗ ҫӗнӗ предприятисем тӑваҫҫӗ, ҫӗнӗ инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тӑваҫҫӗ. Ҫакӑ пӗтӗмпех Чӑваш Республикине регионта пурӑнакансен пурнӑҫне лайӑхлатма май парать. Ку вара кирек епле партин та тӗп тӗллевӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Алексеева, Андрей Шоклев. Чӑваш Республикинче культура наци проекчӗ туллин пурнӑҫланса пырать. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫал Муркаш районӗнче вӗр-ҫӗнӗ клуб ҫӗкленет. Тӑвай районӗнчи тӗп культура ҫуртӗнче тата Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхаль клубӗнче тӗплӗ ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ӗҫсем мӗнле пынине Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова тӗрӗслерӗ. Ӑшӑ кӳртекен система пӑшӑрхантаратчӗ. Пӑрӑхӗсем питӗ начарччӗ ӗнтӗ, шӑтатчӗҫ. Отоплени системисем ӗнтӗ электрика пирӗн яланах лайӑх ӗҫлеместчӗ. Кивелнӗ те тӑтӑшах мероприятисем вӑхӑтӗнче сӳнсе ларатчӗҫ ӗнтӗ, ҫавӑн пеккисем те пулнӑ. Арина Алексееван халиччен ҫынсен культура шайне ӳстересси пирки мар, культура ҫуртне юсасси, хӗле хатӗрлесси пирки шутлама тивнӗ. Клуба 1979-мӗш ҫултах хута янӑ. 40 ҫул ытла иртнӗ пулин те тӗплӗ юсав пӗрре те ирттермен. Пӗлтӗр ӑна тулаш енчен ҫӗнетнӗ, тӑррине, алӑксене, чӳречесене улӑштарнӑ. Кӑҫал шалти ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Ӑшӑ пӑрӑхӗсене тӗппипе ҫӗнетнӗ, электричество пралукӗсене улӑштарнӑ. Ҫак тӗллевпе федераци хыснинчен 22 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Асӑннӑ укҫапа шыв пӑрӑхӗсене те ҫӗнетӗҫ. Проектпа килӗшӳллӗн ҫуртӑн ӑш-чикне чӑваш символикипе пуянлатӗҫ. Тӑвай районӗнчен ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев Юхма тӑрӑхне куҫрӗ. Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхаль ялӗнче культура вучахне тӗпрен юсаҫҫӗ. Ӗҫсен 85 процентне вӗҫленӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен юсав вӗҫленмелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Олег Цыпленков. Шупашкарта ҫеҫ искусство енӗпе хушма пӗлӳ паракан 13 учреждени ӗҫлет. Кунта ӳнер, музыка тата искусство шкулӗсем кӗреҫҫӗ. Вӗсенче 8000 ача хӑй пултарулӑхне туптать. Вӗсене ӑсталӑхне малалла аталантарма пулӑшасси пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ ҫавра сӗтел вӑхӑтӗнче калаҫрӗҫ. Ӳнер шкулӗсен чи малтанах талантлӑ ачасене тупса хӑйсем патне илӗртмелле. Ҫак тӗллевпе хушма пӗлӳ паракан учрежденисенче тӑрӑшакансем час-часах район-хулари шкулсенче тӗлпулусем ирттереҫҫӗ, куравсем йӗркелеҫҫӗ. Ачасен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать, ҫавна май пӗлӳ ҫурчӗсене хушма пӳлӗмсем кирлӗ. Вӗсем вара кашни ҫӗнӗ микрорайонтах пулмалла, палӑртрӗҫ ларура. Хушма пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденийӗсенчен вӗренсе тухакансенчен пысӑк пайӗ малалла музыка училищисенче, культурӑпа искусствӑсен институчӗсенче хӑйсен пӗлӗвне туптать. Вӗсем валли тӳлевсӗр куравсем йӗркелеме майсем туса памалла. Ҫамрӑксене хастартарах пулма стипендисемпе грантсем хавхалантарӗҫ. Вӗсем те хальлӗхе ҫителӗксӗррине палӑртрӗҫ ларура. Алла диплом илсе тухнӑ специалистсем хамӑр тӑрӑхра юлччӑр тесен тивӗҫлӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелемелле. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин министрӗ Кристина Майнина палӑртнӑ тӑрӑх, ытларах дизайнерсем, мультипликаторсемпе графика енӗпе ӗҫлекен специалистсем кирлӗ. Вӗсемпе ҫыхӑнма май пултӑр тесен ятарлӑ база йӗркелемелле терӗ министр. Тӗллев ҫамрӑк талантсене тупса палӑртасси ҫеҫ мар, вӗсене малалла ҫул уҫса парса аталанма пулӑшасси. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Георгий Кривошеин. Кӑшӑллӑ вирусран прививка тунӑ чухне чиплаҫҫӗ. Интернет уҫлӑхӗнче ҫакӑн евӗр халапсем вулама пулать. 18-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче чеччӗ чирӗнчен массӑллӑ прививка тутарнӑ чухне те халӑх хушшинче тӗрлӗ халап-юмах сарӑлнине калаҫҫӗ. Ҫак ерекен чир пирки нумай пӗлекен специалистсем хӑш информаци тӗрӗс, хӑшӗ вара суя пулнине уҫӑмлатрӗҫ. Кӑҫал ҫеҫ 11 680 ытла ҫынна ковид-19 диагноз лартнӑ. Ку мурпа чирлекенсене сиплеме республикӑра 16 сыватмӑшра 2200 ытла вырӑн хатӗрленӗ. Пӗр хушӑ чир сарӑласси йӑшнӑччӗ. Юлашки 4 эрнере талӑкра чир ҫаклатакансен йышӗ каллех ӳссе пырать. Кӑшӑллӑ вируса парӑнтарма пулать. Маскӑпа ҫӳресен, алла ҫуса тӑрсан, суту-илӳ ҫурчӗсенче ытти хупӑ вырӑнта дистанцие пӑхӑнсан е прививка тутармалла. Юлашки вӑхӑтра республикӑра вакцина тутаракансен хисепӗ ӳсет. Ҫӗртме уйӑхӗнче кунсерен 4000 ҫын укол тутарнӑ пулсан, ку уйӑхра ҫак кӑтарту 8000-пе танлашать. Чир ан сарӑлтӑр тесен республикӑра пурӑнакансен 60 проценчӗн сыхлӑх эмелне ямалла. Паллах, хӑшӗсене вакцинаци тутарма юрамасть. Вӗсен йышне ҫие юлнисем, ача ӗмӗртекенсем, шала кайнӑ чирпе нушаланакансем, инфекци чирӗпе аптракансем кӗреҫҫӗ. Тӗн тытса пыракансен прививка тутарма юрамасть текеннисем те пур. Чӑваш Ен тата Шупашкар митрополичӗ Савватий вакцинаци ыйтӑвӗ религипе ҫыхӑнманнине, ҫавӑнпа та ку енпе пил илмелле маррине каларӗ. Тӗн тытса пыратпӑр тесе сыхлӑх эмелне яртарманнисем улталаннине палӑртрӗ вӑл. Социаллӑ тетелсенче халь тӗрлӗ видео курма пулать. Прививка тутарас умӗн тухтӑр сывлӑха тӗрӗслеменнине, хыҫҫӑн вара сывлӑх хавшанине пӗлтереҫҫӗ вӗсем. Тухтӑр патне килекенсен юн пусӑмне, ӳт температурине виҫеҫҫӗ. Пациентӑн мӗнле чирсем пуррине, хӑш эмелсене ӗҫнине анкетӑра палӑртмалла. Сыхлӑх эмелне тусан сахалтан та ҫур сехет сыватмӑшрах лармалла. Вакцина тутарсан сертификат параҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ порталта регистрациленнисен вара тӳрех унта кӑшӑллӑ вирусран прививка тутарни пирки хыпар ҫитет. Унтах дневник та пур. Ҫын хӑйне кашни кун мӗнле туйнине ҫырса пыма пултарать. Ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем пурте пӗр шухӑшлӑ пулса вакцинаци ыйтӑвне мала кӑлармаллине каларӗҫ. Ыран утӑ уйӑхӗн 16-мӗшӗнче вакцинаци ыйтӑвӗпе тӳрӗ лини пулать. Ҫынсенчен килекен ыйтусене вунӑ сехетрен пуҫласа Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Алла Салаева, республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов тата тӗп хула сыватмӑшӗн тӗп тухтӑрӗ Татьяна Маркелова хуравлӗҫ. Токио хулинче иртекен 32-мӗш Олимп вӑййисене Чӑваш Ен ывӑл-хӗрӗ те хутшӑнать. Владислав Полешов тата Елена Герасимова гимназистсем, ирӗклӗ майпа кӗрешекен Сергей Козырев тата шӑчӑпа сикекен Анжелика Сидорова Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне кӗнӗ. Видеоҫыхӑну мелӗпе вӗсемпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев калаҫрӗ. 1956 ҫул. Шӑп 65 ҫул каялла чӑваш спортсменӗ Олимп вӑййисене парӑнтарнӑ. Ардалион Игнатьев 400 метра чупса финиша виҫҫӗмӗш ҫитнӗ. Чупасси тата хӑвӑрт утасси, бокс, фехтовани, ирӗклӗ майпа кӗрешесси, маунтинбайк. Унтанпа чӑваш спортсменӗсем тӗрлӗ спортра темиҫе те палӑрнӑ. Кӑҫал ҫуллахи Олимп вӑййисенче тӑватӑ чӑваш спортсменӗ вӑй виҫӗ. Пӗрремӗш хут гимнастсен тата ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен тупӑшӑвӗнче. Мы, конечно же, радуемся за каждого из вас и желаем успехов. И безмерно будем горды любому результату, который вы продемонстрируете, потому что сам факт того, что вы участвуете в этих играх, это для нас большое достижение. Олег Алексеевич Чӑваш Енре спортӑн пур енӗпе те ӑсталӑха аталантарма условисем туса пама тӑрӑшнине палӑртрӗ. Унсӑр пуҫне укҫа-тенкӗ енчен те хавхалантараҫҫӗ. Кӑҫал ӑмӑртусенче палӑракансене паракан тӗрев укҫин виҫине виҫӗ хут ӳстернӗ. Олимп, Паралимп, Сурдлимп вӑййисенче ылтӑн медаль илекенсем малашне 3 миллион тенкӗ илӗҫ. Кӗмӗлҫӗсем 1 миллион та 200 пин тенкӗ, пӑхӑр медальшӗн 900 пин тенкӗ парӗҫ. Паллах, вӗсен тренерӗсене те палӑртмасӑр хӑвармаҫҫӗ. Яшсемпе хӗрсене ҫӗнтерӳ пьедесталӗ патне илсе ҫитерекенсем кӗсйине 450 пин тенкӗрен пуҫласа 1 миллион та 500 пин тенкӗ таран хулӑмлатма пултараҫҫӗ. Видеоҫыхӑнӑва тухнӑ спортсменсем республика ертӳҫине пӗлтерӗшлӗ ӑмӑртусене хутшӑнас умӗн ҫапла хавхалантарнӑшӑн тав турӗҫ. Олимп вӑййисем утӑ уйӑхӗн 23-мӗшӗнчен ҫурла уйӑхӗн 8-мӗшӗччен пырӗҫ. Коронавирус сарӑлас хӑрушлӑх пулнӑ май спортсменсене куракансем хавхалантараймӗҫ. Анчах тупӑшусен эфирӗсене тӗнчипех курма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов. Пирӗн тепӗр репортаж геройӗсемшӗн спорт пурнӑҫ тӗллевӗ мар, чун киленӗҫӗ. Вӗсем професси пӗлӗвӗ илеҫҫӗ е ӗҫлеҫҫӗ, пушӑ вӑхӑтра вара кӗлеткене пиҫӗхтереҫҫӗ. Апла пулин те ҫамрӑксен спартакиадинче Олимп вӑййинчи пекех хӗрӳ туйӑмсем хуҫаланчӗҫ. Ҫакна Татьяна Воронова ҫирӗплетме пултарать. Ишесси, рок-н-ролл, парус спорчӗ, кӗрешесси, гандбол. Ҫамрӑксен спартакиади 41 спорт тӗсне пӗрлештерет. Ӑмӑртусем тапхӑрӑн-тапхӑрӑн тӗрлӗ регионта иртеҫҫӗ. Ирӗклӗ кӗрешекенсем финал тупӑшӑвӗсенче вӑй виҫме Чӑваш Енре пуҫтарӑнчӗҫ. Ӑмӑрту икӗ куна пычӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар 39 регионти 183 спортсмена йышӑнчӗ. Пирӗн тӑрӑхра мат ҫинче кӗлетке вӑйне виҫме килӗштерекенсем йышлӑ. Тӗрлӗ ӑмӑртура куллен палӑраҫҫӗ вӗсем. Хальхинче те тӗрлӗ виҫери пилӗк кӗрешӳҫӗ Чӑваш Ен. Республикин чысне хӳтӗлӗ. Вӗсем пурте малтанхи тапхӑра хыҫа хӑварса финалта кӗрешме тивӗҫнӗ. Еремей Сергеев тупӑшӑва тӗплӗ хатӗрленнӗ пулин те ун тренерӗн пӑлханма сӑлтав пулчӗ. Канашри кӗрешӳ шкулӗн вӗренекенӗ иртнӗ тупӑшура урине амантнӑ. Апла пулин те вӑл пӗтӗм вӑйне пухса Ханты-Манси автономи тӑрӑхӗн спортсменне парӑнтарчӗ, бронза медале тивӗҫрӗ. Паян вара кавир ҫине хӗрсем тухрӗҫ. Виктория Александрова кадетсен хушшинче Европа тата тӗнче шайӗнче иртекен ӑмӑртусенче темиҫе хутчен те призер пулнӑ. Паян та вӑл Мускав хӗрӗпе кӗрешсе ылтӑн медаль ҫӗнсе илчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Воронова, Георгий Кривошеин. Паян Петр Мамонов актер тата музыкант пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Шупашкарта гастрольте пулнӑ май унпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулнӑччӗ. Актертан илнӗ интервью пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эфира тухать. Чӑваш Енри Раҫҫейри чылай регионти пекех шӑрӑх ҫанталӑк тӑрать. Кун пек чухне ҫумӑр чӑн-чӑн ҫӑлӑнӑҫ. Анчах хӗвеллӗ ҫанталӑкра пӗлӗтрен шыв мар час-часах пӑр тӑкӑнать. Ҫакна метеорологсем ӑшӑ сывлӑш пӑса ытла ҫӳлле хӑваласа хӑпартнине сӑлтавлаҫҫӗ. Унта вара вӑл шӑнса ӗлкӗрет. Хальхинче ҫанталӑк хӑйне евӗрлӗхӗнчен Етӗрнесем шар курнӑ. Сегодня 14 июля. Посмотрите. Граф. Шултра пӑр ҫуса кайнине ӗнентерекенни наци телевиденине куракансем ярса панӑ видео. Кӑнтӑрла иртсен вырӑн-вырӑнпа пӑр тенкӗ пысӑкӑш пӗрчӗсем ӳкме пуҫланӑ. Вӑйлӑ ҫапса ҫӑвакан пӑр нумай хуҫалӑха шар кӑтартнӑ, йывӑҫсене хуҫса антарнӑ, пахча ҫимӗҫе пӗтернӗ. У нас сегодня был очень сильный град. Посмотрите, дырки в листьях. Это баклажаны, которые уже давали плоды. Огурцы. Вот огурцы висят. Это то, что осталось от огурцов. Помидоры, вот они лежат. Ку эрне вӗҫленичченех кӑнтӑрла 27, 31 градус шӑрӑх тӑрать. Каҫхине тӗл-тӗл сывлӑш температури 15 градус таранах анать. Вырӑн-вырӑнпа тӑвӑллӑ ҫумӑр ҫума пӑр ӳкме пултарать. Хӑвӑр хыпарсемпе пире те паллаштарма пултаратӑр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата ҫак адреспе ярса пама пултаратӑр. ТВ Пӗчӗк йыт НТРК 21 Пӑнчӑ.ру. Республика хыпарсен авторӗ пулӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.